عسلامة ومرحبا بكم في الحلقة العاشرة من البودكاست سي جي دي تولكس 2024. نحب نقول لكم إن شاء الله رمضانكم مبروك وسنين دايمة. انتم تسمعونا وتتفرجوا علينا كل نهار 4 على الساعة 6 على سي جي دي تونيزي يوتيوب، على شان يوتيوب متاعنا، وزيدا على لينكدين سي جي دي تونيزي. بل كل شيء نحب نشكر سي جي دي، نحب نشكر ذا دوت وفونداسيون تونيزي اللي يوفرونا لي ستوديو دونجيستمون هذوما عن طريق الديجيتال ترانسفورميشن سنتر. اليوم موضوعنا هو كيفية اقتحام الأسواق وصعوبة عولمة المؤسسات التونسية، وضيفنا سي حسين العبيد سيو سكيلا ونسيجة. مرحبا سي حسين. وبيك عايشك، merci pour l'invitation, c'est un honneur d'être parmi vous. يعيشك سي حسين. احنا مراه معرفة قديمة، وكم vous êtes dans le textile, c'est encore يعني pour moi c'est une fierté d'inviter quelqu'un dans le textile. وsurtout انت سي حسين عندك كارير اكستراوردينير. d'ailleurs في الاوف كنا نحكيو شوية اللي سي حسين كان في دبي في سيتي بانك exactement في سيتي بانك، et vous avez un petit peu complètement transformer votre vie pour investir dans le textile et في سكيلا. Donc قبل كل شيء احكي لنا شويه qu'est-ce qui s'est passé, كيفاش comment vous avez lancé Skila, qu'est-ce que vous faites exactement? En fait, Skila, c'est une aventure, أكثر منها une société de tissage et de fashion. Donc on tisse manuellement principalement les écharpes en soie, en cachemire, en fibre naturelle. Donc c'est un modèle intégré. On a nos propres ateliers, on a nos propres boutiques, on a nos propres stocks, on a nos artisans. Donc c'est une intégration du fil au produit fini, que ce soit en Tunisie ou à l'international. C'est une aventure entrepreneuriale qui date de 6 ans là, que j'ai lancé avec ma femme Melek, que je salue, avec un partenaire, un artisan aussi de Mehdi, Anadir, que je salue également. Donc c'est un modèle relativement original. Quand on parle d'artisanat généralement, c'est un secteur محقور شويه اللي العباد تقول لك راهو ما عادش فما artisanat. il est tellement indexé معناتها على التوريزم وتوريزم دو ماس وكاليتي طاحت. donc l'artisanat, les gens souffrent, les gens قاعده تسكر. Ça c'est vrai, ça fait peut-être quelques années. Là on est en train de vivre un second souffle. L'artisanat, la création, le fashion, mode, donc il y a ça c'est en train de changer, c'est en train d'évoluer. Il y a une nouvelle dynamique que malgré tous les problèmes في تونس فما حاجات قاعدة تصير. il faut les saluer, il faut les en parler, et surtout l'idée c'est comment de créer un trend. C'est comment créer une tendance جديدة. ما تقعدش quelques هكا initiatives personnelles privées وحدهم. We have to connect the dots. احنا تو في الدوت. connect the dots pour que vraiment qu'il y ait une synergie والعباد تتبع بعضها dans le bon sens. مش تنقل على بعضها ولا تعاند بعضها، mais au moins تقول voilà il y a un nouveau souffle. فما عباد قاعدة داخلة في السيكتور هذا، donc sûrement il y a pourquoi. ou qui chauffent relativement des petits succès relatifs. Le succès n'est jamais absolu. Radiwin et Tchaja, surtout les jeunes entrepreneurs, à croire في البلاد، à croire في le produit made in Tunisia, à croire في savoir-faire tunisien اللي قعدنا باقي نحقروه relativement par rapport à حاجة جاية من برا، par rapport à made in France, made in Italy. mais راهو في تونس فما برشا حاجات qui يلزم on creuse là-dessus. donc ce qu'il en fait جات من الكونتكست هذا كل. comment vraiment le fait أنا وملك ma femme ونذير و toute l'équipe on est originaire de Mehdi. ومهدي عندها la tradition تاع le tissage de la soie. عندها depuis la création de Mehdi en siècle
il y a ce savoir-faire qui a été ancré dans le Mahdia, où il y a eu beaucoup de vagues, les Andalous, les Ottomans, et tout ça, qui a contribué à enrichir ce savoir-faire. Malgré ça, ce savoir-faire, il souffre. Le business model des artisans, des tisserands, n'a pas évolué. Ou un petit peu marginalisé. Ou des initiatives individuelles, de la sous-traitance, mais n'arrivent pas à écouler le produit. Un format très traditionnel, très donc il y a une mission qui est derrière ce qu'il a. C'est vraiment non seulement de préserver ce savoir-faire, le tissage manuel, en utilisant les métiers à tisser, nous, l'arbi, les métiers à bras, nous, la bras, اللي هو برشا عباد خرجت منه خاطر en termes de productivité, en termes de complexité, en termes يقول لك لا تلقاه معناتها ان ارتيزون يبدا من العربي وبعد رابيدمون كي بدات الامور هكا تحرك شويه يعمل ماكينه ويولي حاجه كيما مثلا الفوطه. ليكزومبل معناتها لو بلو فرابون في تونس معناتها الفوطه ايتي مانويل، الفوطه نتاع قبل نتاع عزيزي وتاع مماتي في الحمام، من بعد الفوطه ولات كلها اندستريال تمشي قصر هلال براتيكمون 99% اندستريال. كي تقول اندستريال ولات معناتها سي اون اوتر ديناميك. وتتسائل في تونس بور فير اون فوطه وين الماكينات sont importées, le coton est importé, شنو la valeur ajoutée et sur le plan معناتها compétitivité, c'est quoi l'avantage compétitif نتاعنا؟ تمشي تركيا تمشي الصين كل شيء عندهم القطن وعندهم ماكينات. بون بيان سور فما ديزاين فما حاجات مي سي با سستينبل. انت باش تكون خير من تركيا في الديزاين؟ Donc voilà, on parle de quelque chose et la question que se pose. Alors que on a un petit peu dans l'autre sens. Au lieu que les gens pensent que évoluer, c'est systématiquement passer côté industriel, côté mécanique, côté intelligence artificielle, etc. etc. On a évolué vers l'autre sens. C'est que c'est pas sûr que vous avez évolué dans l'autre sens. C'est-à-dire que c'est un sens complémentaire. Le monde et peut-être est en train d'évoluer d'une façon extraordinaire vers plus de technologie, plus d'évolution technologique, sauf que aussi, ils cherchent de plus en plus d'authenticité. Absolument. D'ailleurs, la fabrication, quelque part, un petit peu le voyageur, تبدل. ما عادش يلوج يعني فواياج بدور ولا يلوج لوثنتيسيتي، حاب يمشي لا او ليستوار سي كريي. دونك بالعكس انا نقول التكنولوجيا جابت حاجه جديده اللي راهو اليوم لو كونسوماتور va chercher de plus en plus autre chose que حاجه ميكانيك اوتوماتيزي الناس الكل تشري فيها لو تروك كوميرسيال دو تو لي جور. وانا على ذاك انا بالنسبه لي اسكيلا vient dans un mouvement international اللي هو مربوط disons le développement durable. Absolument. C'est un produit très différencié. Le fait que c'est du fait main, le fait qu'on tisse des fibres naturelles, c'est des designs contemporains, modernes. Il y a toute une storytelling autour de tout ça qui fait que le produit, surtout, on a vu ça après le Covid, après il y a beaucoup de remises en cause, beaucoup de prise de conscience par rapport à la sustainability, l'éco-friendly system. Le tissage manuel, ce qu'il a, ou l'ensige, c'est une consomme pas d'eau, pas d'électricité et il n'y a pas de chute. Donc le monde textile, ou j'aime textile, que c'est très rare d'avoir un équilibre pareil. Tout à fait. En plus de ça, on est au cœur de l'économie circulaire. C'est que le fil de soie qu'on tisse, il est recyclé. من Italia, et c'est un petit peu les fins de conne, voilà, les fins de série, voilà, les fins. Donc on les recycle, et la seule manière de recycler tout ça, c'est dans le fait main. Il y a la flexibilité, il y a la capacité d'adaptation par rapport à des couleurs religieuses qui fait que vous allez innover, des fibres jaudes. Donc il y a tout un travail, mais pour bâtir un nouveau modèle, un business model dans un secteur pareil, ça n'a pas été facile. Donc, pratiquement 4-5 سنين الأولانيين من l'aventure à consolider sur le plan capacité, sur le plan innovation, sur le plan design, sur le plan intégration de la chaîne de valeur. On ne sous-traite rien.
Et ça, في le monde textile et surtout في le fait main, اللي هو imbriqué مع l'artisanat, c'était pas facile. لول كي بدينا on a investi. توا كيما تقول on a parmi les plus grandes capacités de fait main في تونس, de tissage fait main, plus que pratiquement 30 000 pièces par an. Et vous avez trouvé les process, c'est ça? Alors, on a créé le process. خاطر من الأول راهو باش تعمل اتولي كبير وتحط فيه مثلا ديزان كانزان دارتيزون اللي هما مستنسين كل واحد يخدم وحده في داره selon un modèle bien déterminé ولا selon un rythme bien déterminé. كيف نتاعو. Voilà. باش تحطهم الناس الكل تخدم بعضهم avec une certaine discipline, avec un certain contrôle qualité, avec des designs, avec برشا حاجات من الأول c'était pas évident. avec علاش قلنا au lieu que نمشيو في الموديل كلاسيك مش معناتها اللي هو البروميير ريفلكس تاع تعمل سوسيتي تمشي تجري من الاول تلوج على لي كوموند ومن بعد كي تجيب دي كوموند وقتها تبدا كيفاش باش نعمل كيفاش معايا جو تريت منها هذا لا تونيزيان سميوها لوبورتونيتي دو لا كوموند. اكزاكتومون احنا نو اون ايتي تري معناتها prudent et patient من الاول. Les bases يعني بنيتو chercher les commandes. D'accord. خلينا نحطوا خاطر il y avait une certaine vision long terme تاع voilà هذا le créneau qu'on veut développer sur des bases solides ماهيش. لكن اليوم سكيلا كمان معروفه à l'échelle يعني au moins à l'échelle régionale internationale, c'est-à-dire que انت في البنيه هذه اللي هي quand même complexe. On est dans un domaine où يعني faire évoluer le process ماهوش سهل وانت كما كنت تحكي et passer à l'échelle internationale c'est encore beaucoup plus compliqué parce que يعني فما des normes ما تنجمش انت تمشي لبرا هكاك تقول du jour au lendemain تو كما كنت تحكي كيفاش البنيه اتعملت ولا كيفاش خممتها وعلاش ساعه premièrement. هي passer à l'international c'est une finalité en soi, c'est un palier, un deuxième palier اللي ما فماش واحد ما نجمش يغزل له ولا نجمش يحلم به ولا نجمش يخمم فيه. معناتها سي اون ايفيدونس خاطر يقول لك به marché local c'est reste toujours relativement exigu, c'est à l'international il y a de meilleures marges, il y a de meilleure visibilité, meilleur volume, etc. mais le حاصل entre guillemets c'est que les gens ساعات يزربوا passer à l'international et ils brûlent des étapes. تعرف انت bon tu peux faire quelques opérations sporadiques d'export وكل شيء خطفت لك منه ذاك كلمك ذاك واحد وكل شيء bien sûr معناتها ذاك c'est évident mais pour se positionner et pour développer des partenariats solides شفنا انه il y a une exigence et c'est logique يلزمك تولي leader في بلادك مش اللي باش تعمل معاه بارتناريا لبرا il va te prendre au sérieux. C'est un signe de crédibilité, un signe de une certaine maturité, un signe خاطر surtout à un certain niveau يعملوا due diligence باش يجي يلقاك انت tu existes sur internet هكا هاو ما يغزلكش كي يجيك ويلقاك انت بتيت اتوليي داخل بعض وواحد فيه ان سول ارتيزون شوف جاي شو ما جاش يقول لك انا باش نعدي الكوموند غدوه نتاع كبيره جو نبو با بروندر لو ريسك نتاع الاكزيكيوشن بارابور ا سا. دونك هذاك علاش بدينا قلت لك دون لوت سونس سي كو قلنا شنو لازم نحضروا. Ça a pris du temps, oui, c'est nécessaire. On a dû lever des fonds avec des investisseurs هما بيدهم كليري واللي فاهمين لو موديل وفاهمين انه هذوما لي زيتاب اللي لازم تعديو عليهم. Le cash flow, les sales, bichigio. Bon, alhamdoulilah, on a un petit peu géré tout ça sans pour autant dépendant. C'est qu'on a géré le B2C, le B2B en parallèle. On a géré la capacité de production tout en développant l'activité commerciale في تونس. Donc on est maintenant كيفاش حسين ما تيحش في الفخ نتاع السوتريتونس. اغلبيه الناس تبدا تخدم وبعد يقول لك اسمع تعرف كيفاش يا خويا ها فما مارشي يجيب لي كل شيء حاضر نخدم له بسلامه في الامان. كيفاش ما تيحش خاطر راهو سي تونتون. لا voilà la tentation est là mais انت وبعد انت واستراتيجي نتاعك وانت الفيزيون نتاعك c'est là où on va pas être حاجه هكا opportunistique. Dans ce cas on est en train de vraiment علاش عملناه البودكاست هذا على l'accès au marché internationalisation des entreprises. On veut vraiment pousser les gens à réfléchir على خاطر c'est une stratégie gagnante d'aller à l'international mais un certain temps c'est beaucoup plus facile يعني et tentant d'avoir un marché rapidement يجي يقول لك يعطيك كل شيء وتخدم له بسلامه في الامان. واحنا المشكله معناتها حتى en termes de perception تونس
معناتها يعرفوها البرا كوم معناتها ان بيي دو سو تريتونس. اكزاكتومون داكور. خاطر جوستومون سي ان سيركل فيسيو من الاول لا تونتاسيون هي تظهر ومن بعد بشويه تلقى روحك سي vous êtes dominé. Vous n'êtes pas en train de créer une marque. Toute la différence, c'est ça. C'est que une écharpe skila, c'est un produit, certes, mais c'est une marque. Exact. اللي هي في تونس من أصعب الحاجات de passer من البرودوي للمارك. خاطر البرودوي نجم يكون حاجة نجم تعمل مارك بلانش و سو تريتونس وما يفطن بها حتى حد. مي أصعب حاجة سيتي لا مارك. وفي تونس كري اون مارك وتخرجها لبرا. خاطر مستانسين احنا بالسونس كونترير معناتها اي واحد يمشي لبرا يجيب اون فرانشيز يجيب اون مارك ويبدا في تونس ولا لو بلو غران. الوغ كو تبدا حاجه من الصفر في سيكتور اوسي l'artisanat وكل شيء اللي هو صعيب والبيرسيبسيون تاعو فوالا صعيبه ياسر ويا با مال دو لاكون فيه. دونك من الغادي تقول لا انا فوالا ما فيزيون فوالا ما استراتيجي نحب شويه بشويه. يحكي لي كيفاش هذاك لازم نحكي لك على 7 سنين كيف لا نحب اللي يتفرجوا علينا يسمعوا فينا كيفاش يعني انت اوكي قلت انا فوالا سي لو براند جو كيفاش حسبتها؟ الو هي اصعب حاجه شنو مش شنو باش تعمل، اصعب حاجه شنو ما تعملش. فهمت؟ خاطر ساعات يجيوك برشا حاجات كيما قلت انت دي تونتاسيون يكلمك اكس هذاك يحب يعمل كوموند ريفوزي ساعات دي شوز اللي هما ساعات كاش ساعات حاجات معناتها ايميديات تقول تشد في الادي ان نتاعك وتشد في لي فالور نتاعك معناتها بارمي تو اللي كا حتى افيك لي زامي نحكي معناتها اون ا يو ان سيغتان طون لي كوموند من بيروت فاشن ويك اللي هما مشينا في كل شيء لا كونديسيون تنحي الميد ان تونيزي parmi les exemples اللي خاطر سنسي ميد ان فرانس ميد ان ايطالي باش يهديوهم لي تروك في pour nous قلنا نسمع avec tout le respect de on est binaire 0 1 هذاك سي l'ADN du produit يا تاخذوه هكا وليو سي لو غير يا on refuse معناتها فهمت في الاخر خذاوها هكا avec ميد ان تونيزي اي سا تري بيان مارشي. تقول لي كيفاش؟ نقول لك فما دي فالور فما اون ميسيون اللي ماناش هوني مش نعملوا خاطر علاش بديت انا قلت لك سي با ان بيزنس سي اون افونتور سي اون افونتور. فما اون معناتها اون انسبيراسيون اي اون اسبيراسيون اون اسبير ا كريي ان بريسيدون كريي اون مارك خرجت من تونس من الصفر كيفاش قاعده بشويه بشويه elle fait son chemin on est décomplexé وان شاء الله بحاولوا باش نقدموا حتى على الانترناسيونال بور نو. Déjà, la première étape. La première étape, c'est comment prendre un produit اللي هو من الباتريمون نتاعنا اللي هو من الارتيزان نتاعنا اللي هو عنده برشا نقائص اللي هو معناتها تشوف الكاليتي تشوف سافوار فير موجود مي سا سي اون كونديسيون نيسيسير مي با سوفيزونت. فما برشا حاجات اخرين الحاجات اخرين تبدا اون لي ديفيني ونبداو نبنيو عليهم. D'accord. Le business model كيفاش les artisans كيفاش باش تلزم كسافوار فير تو لي موتيف ويوليو هما. لا حبيت يعني انت ليتاب هذه سي كملتها انت اليوم كومون تو ديسيد de t'internationaliser كيفاش tu décides comment ça se passe? Est-ce que tu choisis un pays, tu choisis مثلا un créneau, un secteur, un partenaire? Alors فما deux approches. فما l'approche push وفما l'approche pull. D'accord. البوش سي كو تمشي انت تهز برودوي نتاعك وتمشي تصدم دق وتحضر في مثلا دي فوار تمشي البلاد تتكلم اكس يغريك فوالا عندي البرودوي اي نعملوا بارتنير. وفما البول سي كو tu prépares tout le setup et en termes d'image, en termes de branding, en termes de com, en termes de visibilité, et c'est les gens ils jouent لك انت والله ça m'intéresse نحب نعمل بارتنير نحب نشري البرودوي هذايا je veux vendre في طوكيو في ساو باولو في ميامي في ابيجان حتى فيليبين لوروب. دونك il y a les deux واحنا زاد on a bénéficié. سامحني كومون مثلا دي جابوني عارفوا اللي انت موجود والله بيدنا احنا نونتي سوربري اون جابونيز اون جابونيز خذ نوتر كا خلي العباد تفهم. جات للمهديه بالذمه داكور من طوكيو جات للمهديه بالذمه بور فوار لو برودوي بور ايتي امبرسيوني. وزاد علاش قلت لك لازم تحضر روحك قبل خاطر انت جات اون جابونيز دو كات فيغور كانت نجم تجي وقت احنا ماناش حاضرين ما عملناش لو سيتاب اللي قلت لك عملنا قاعده نخدموا عليه 5 سنين كانت تشوف بون حاجه سي با انتريسون سي با راسيورون سي با واحد وتروح. مي كي جات لقات توت ان اتولي دو تيساج
معناتها bien organisé. لقات une galerie où le produit il est معناتها mis en valeur. Oui, toute l'histoire storytelling elle est illustrée comme il faut avec des photos avec des برشا حكايات. لقات un showroom كامل. لقات un process. لقات عباد. احنا جاونا حتى des Allemands un grand groupe المانيا جاوا بالذمه المهديه يقول لك l'impression اللي خرجوا بها معناتها الحاجه qui les a touchés qui traînent les ateliers les artisans étaient souriants وتحسهم شيخين اي فوالا معناتها هما اونتر بيرسيبسيون يجي خاطر مستنسين لي زاتولي بعد تمشي للسود اسياتيك تمشي عندك اللي بداو عرفتك اكسبلوتي على ليميت هذوما لقاهم خاطر بالحق يفو فينير تشوف les conditions de travail, il y a de la bienveillance. Hein. Même sur le plan paye, c'est en moyenne 3 fois le SMIC. Et surtout, on ne les traite pas avec des machines, c'est des artistes. C'est même pas des artisans, c'est des artistes. Exact. Non seulement ils ont un savoir-faire, mais حتى في design, ça نعطيهم des modèles. وباقي عندك 20-30% entre المولات. هم لالوان. اليزي بي تو كي يجيك من البرازيل ولا من اليابان ولا من لافريك دو سود اكسيتيرا كيفاش انت tu te dis voilà انا جو في فوندر دو سكي لا يعني انا ماك جاي تشري من عندي برودوي راك جاي تشري من عندي حكايه تشري من عندي مارك كيفاش باش تحطها وين باش تحطها يعني عارف شنو نقول لك هو ان فيت فما سكيلا وفما نسيجه on a deux marques d'accord سكيلا c'est principalement les écharpes, c'est de la soie, le cachemire, etc. Nsija, c'est tout ce qui est le textile maison et la faute à fait main. Donc, Berki, fait tissage fait main, les fibres naturelles, mais wahda un petit peu gamme écharpe, accessories, ou l'autre c'est lifestyle ou home textile. Alors, wahda plutôt B2C, ce qu'il a, ou Nsija c'est du B2B. Khater, dans la stratégie, il faut avoir les deux. Pour les flux, Khater, l'idéal, c'est de se développer sans faire appel chaque fois à ni des crédits ni à de levées de fonds. Tu génères assez de cash pour développer. Trop dans les crédits. Voilà, peut-être le développement, tu finances le développement. Exactement. Ouais. Donc, il fallait le B2B et le B2C. Le B2B, assure le cash flow, voilà. assure la continuité, la stabilité, comment on calibre la production, comment on fait les trucs. Maintenant, on a une certaine visibilité. Le B2C, on développe notre réseau de boutiques. Tawa bientôt, Inch'Allah, c'est la 5e boutique qu'on est en train de préparer. Donc, on a Zouz في المهدية, في المنار, في المرسى, في الجم bientôt, Inch'Allah, Jerba prochainement. Donc, c'est en parallèle. Donc, pour revenir à votre question, donc, il y a partenaire, donc, femme, le branded product, à la skill, voilà, à l'ensija, femme, le co-branding, skill X, la marque تاعهم ولا نسيجه X la marque تاعهم وفما le white label. White label c'est qu'on produit وهما يحطوا la griffe. Donc احنا donc selon le pays ce ne sont pas les mêmes collections. Non. Voilà. Pas du tout. يعني donc le white label انت collection تاعك سكيلا وتحط voilà. Donc تعملوا conception la création de collection ولا هو كيبدا branded c'est un tout, c'est un package. Voilà. On fait tout. D'accord. كي يبدا le co-branding فما هكا كيبدا وايت ليبل دونك هو يعمل الكونسيبسيون نتاع هذا وحنا اون اكزيكوت يعاوننا هذا الكل بور نافيغي اي بور نوصلوا ان بتي بو للباليه اللي حاجتنا به خاطر الي على الانترناسيونال سي ان غران با برشا عباد حسابها جوست خاطر انت عندك ان برودوي سامباتيك وخاطر بعد شويه في تونس دونك سايي ولا ساعات حتى مشى يبيع في فوار ولا يقول لك سي بون خلطت alors que c'est bon كيما قلت لك تنجم تعمل ضربات هكا سبوراديك هذاك حاجه اخرى مي pour avoir une stratégie cohérente et aller للباليي الانترناسيونال ماهيش بك السهوله اللي تصوروها برشا عباد دونك ابار لو بريريكويزيت اللي قلت لك اللي حضرناه قبل en termes de capacité en termes de consistency تاع كاليتي والكل توا on va aller à selon le pays selon la stratégie نتاع البلاد هذيك selon le produit نتاعنا selon le match نتاع مع le client هذاك c'est vraiment c'est variable il y a pas une formule. Il n'y a pas une approche qui est réplicable في كل بلاد.
كل واحده وكيفاش قاعدين نخدموا بها. On est en train de capitaliser على الدياسبورا تاعنا تونس، خاطر برشا عباد هما اول وحيد يسمعوا مثلا برودوي ميد ان تونيزيا واحد وكل شيء. دونك يا اما هما يقول لك خويا انا جو ديفلوبي لو بيزنس هوني سواء في البلاد هذيك كل شيء، والا هو يولي ان رولي، والا هو كاريمون يحط ان كونتاكت مع حد. دونك فما بليزيور زيليمون اللي بون تصورش الوقت يسمح لنا باش نحكيو عليهم الكل، مي الفكره انه يا اون سيغتين ماتوريتي يلزمك توصل لها باش تبدا tout en gardant à l'esprit le motto اللي احنا pour nous c'est la ligne directrice يقول لك think big, start small, move quickly. Donc il faut avoir cette vision ça y est on va à l'international, mais il faut commencer petit. مش خاطر ساعات la folie des grandeurs يقول لك on vise grand donc تبدا بالكبير ولا تبدا تجيب فلوس ولا تجيب في العباد ومن بعد خاطر لي فونداسيون ماهمش موجودين، ماهمش صحاح، ماهمش صحاح وما تبناوش بالقاعده على قاعده وبالإيتاب. Et le troisième pilier, c'est move quickly. Une fois حطيت les étapes, une fois عندك stratégique. Donc c'est toujours une question de vision, exécution et qui fait معناتها synchroniser le tout et avoir un rythme assez acceptable مش يوصلك للبالير اللي حاجتك. assez soutenu. Super. حسين دونك احنا كملنا la première partie نتاع البودكاست نتاعنا. On va في الدوزيام بارتي باش نكملوا شويه la partie un petit peu les choix qui doivent être faits à l'international et aussi on va parler زادا des possibilités d'évolution. Est-ce que في تونس نسهلوا les entreprises نتاعنا l'internationalisation. ونقول لكم à tout de suite.